Kandong arat thurpak pen tovarpi arlo ke-et kachethok. Den arong ahithi along dukan me chodet. Inut sarmar monit Son Singnar apiso aso aphan che-o tekangsi hem pen katri. Nijang Karbi Anglong lakha 74 MAC constituency kaparlo Kheroni Kandong arat atum aningkan ningkan pen ta tovar keme kedun longle pinlang lapen lohan kachejor pen danglok osomar school kedun keso kachepon kachevan anta kesungkrung saidelo. Lasi sorkar aphan chotonte pinpen lapu haihui akesung pen kachepajok ponji aphan pura rong asar thurpak pen chek abepari atum pen chelangsi sorkar aphan chonghonghe pinpen cheklem ponlo. Asitin sorkar ta election ahut ke nang chechak chotchot lapen Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai aphan non anta arje theklonglelang. Sorkar nangrapre ajoinesi pini anke bang along chohang chot pen pusitame thok nangkoklo pusi rong arat atum aphan rong arat atum pen pherangke atum angno nangkapachinidun tangte alanglitum alamthe le arju-ik sinang. Rong Kandong Ingti arong atovar kachebonai nangkok abang e sorkar atum nangrapre apotlo. Lapen nelitum pining ta le kachitiyar ta kalilo, chuning ta nelitum tiyarlo. La-an ta majok akethe kevang seta nangjinso nangkerap apor avesi nelitum puthot thu thuktak si tereng amalik atum alongsi nelitum so-arlo atumsi kachokhang do. Gari hum thom hum phli nelitum chokhang unlo. Lasi choningri dunlo. Amat hopta rui thom lo nangchak. Amat lasi pini Tata Mobile ta bang tip dokoklo. Helo non gari ta longledetlo. Amat bisibar, bisibar pulo si rui thom lo mati. Amat bai tuvi abang atumi pen ta nelitum abang ta pudun thekthedetlo. Lason nangpachubaidai mene pu amat pini abang Tata Mobile abang ta longledetlo nelitum abang. Nelitum so-arlo ahin pen ke avelang he seta alanglitum nangchak abang ke la election aphrang aphrang pulote khei tin le vang seta he. Tovar nangbonaipo. La non election jutdet te lason ke nangchak abang do. Ladak tovar nang Pawan Kumar abang ke thekloklelang. Nelitum arong ke. Kevang ta la pini ke pen hu vang chotchot mati nelitum arong ke. Lapon ke pini 1 June aphan pupo la pini 100 nanghodai lokpo la-an chot na nelitum ke. Amat ajok akethe ta vangve. Ya. Nelitum la tovar kaheno ko-an kilometer do ila? Kilometer doji. Oh, Kheroni an he. Ko-an ke sose. 15 kilometer. Ano. Nanglitum ke chojor cholang. Oh, nelitum ke arui tin ta Honibar ta dun abang do, Chariali bojar dun abang do, Lanka dam abang do. Amat tovar abang ke lason angse kedam helo nelitum chiphere meset set. So-arlo det det ta nelitum dun-o mati. Amat pine sakuri bakuri pule nelitum kedo kali amat la lohan kachojor pen lok, lasi nelitum abang la tereng amalik atum aphansi nelitum choningri dunedetlo. Den arong ahithi along dukan me chodet. Den arong ahithi town arlo along patobe porphai 12 ra minute 40 adap along kopi koson pen lone Papu Ghosh pu ahem adukan humni dukan me chodet. Adukan lake pharmacy lapen pan adukan lapen ke hormu kanahokpon lake fridge, seruk, tangka lapen chotun chodang ahormu pen chinglok penang an kanahok doponlo pusi pherangke karju ahut nangpachinidun. Phuloni pen Drobo B Chinthong report, North East Pei News. Non malom monit akai echor elok kachiri sitame phere meme ang-ang asonsi dobom tanglo. Labangso apirthe pi cheplang puma lake non apor edon erap korte angbong kachinghon-ai thekji kalisi amethang achor apok lapen amethang a-osomar aphan anta kanghon pithekthedetsi komatne bang apinso pen katrapjui, komatne bang apinar pen katrapjui, komatne a-okorjang pen katrapjui lapen komatne atum abangke ok kevai kachejor abeha keklem lapusonsi non akai nangmandet tanglo. Lapuson asai langno Karbi Anglong along kejum put ke abangphutin aphanta phere me angtheksi dokoklo. Lason thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC kaparlo Deithor Rongpi arong amekar Sonsing Nair sitame chiklo jonni an dolo apiso aso aphan che-o tekangsi kaprek arloso pen katrapjui pusi birta ripdunlong. Lapen Sonsing Nair ke aphrang ta apiso inutlo, asomar ta banghini lo, hala pen ta kopi koson pen lone chekakdak lapen aphi ke-en thu ta asomar inutlo, laphan sitame chekak tekangdaksi hem pen kajuisi non abangke puthot kaprek arloso aphansi chepachor thudetlo pusi birta ripdunlong. Sonsing Nair kachekak tekang dak arloso amen lake Monica Terangpi. Lapen non kekatrapjui arloso amen lake Brenali Terangpi hemipi lo pusi birta longdun. Lasi Sonsing Nair aphan theklong abang aling sitame birta nangpivek tha pusi kesung kephovek Sonsing Nair achor Monica Terangpi pen choningri pon.